joto media friends rokno. Under the leadership of President IPFT, accompanied by Honorable Minister Shukla Charan Noatia, GS Swapan Debbarma, tai chini tei koi ekjon colleagues tongo, Advocate Amit Debbarma, Maino Singh Jamatia, Youth IPFT, tai chini bodolni no permanent invitee member tabuk suk jora takhuk okra Pradip Debbarma, mananiyo Rajyapal, Governor bai tini malai laikha. Malai lai oro khub cordial discussion, bini eagerness phunukha chwng IPFT bai. Tini no first time Tripura bo phaimani meet khlaikha. Tai bini agroho, bini muchungmani tongo, i hasteni Tiprasa bosongrok bahai khlai tong cha, borokni identity bo position o tong, abo bo saimanani muchungkha. Sate sate bo chwngno express khlaikha, bwskang phainai salrogo next month ni bisingono kwbangma Tripura hasteni kwbangma backward jaga rogo bo jekhane Tiprasa amchai, a jaga o thangwi bo meet khlainai, thangwi nainai. Overall developmental issue no twi discussion wngkha thik. Chini party IPFT ni torof theke chini core demand, chini sudu IPFT ni himi simi ya bo, i hasteni Tiprasani kolokma romwi muchungmani long cherished demand obo wngkha full fledged state based on TTAADC. Tripura rajyono chwng tai kaisa kwtal haste swnamnani TTAADC area no base khlai. Obo chini long cherished demand. O demand no jate memorandum tongo. O demand no fulfill khlainani bagwi nangmani jagao mananiyo Rajyapal bo communicate assent khlainani bagwi chwng bini thani hat yak jur khlaiwi request khlaikha. Tei bini reply bo nangma jagao thik jorao no chwngno kok rikha, bo i kokno Government of India ni thani bo pusogwi rinai, chini demand no bo fulfill khlai thini o bo o jagao bo jeswk mansak chubachu khlainai, obo chini tinini delegation no bo kok ri horkha. Hambai.